Ахсджиаг цаутӕ ӕмӕ хъусынгӕнинӕгтӕ национ телеуынад информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Абоны 100 азы юбилей бӕрӕг кӕны Орджоникидзейы уӕлдӕр иумӕйаг ӕфсӕддон командыгӕнӕн училище. Кадджын мадзалмӕ ӕрбацыд 600 адӕймагӕй фылдӕр, се хсӕн Битарты Вячеслав дӕр. Фыццаг дунеон хӕсты хъӕбатыр Хъӕдгӕроны байгом кодтой сӕ номдзыд ӕмзӕххон Бокоты Ахмӕты цыртдзӕвӕн. Кадджын мадзалмӕ ӕрбацыдысты хиуӕттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Ӕцӕг ӕмӕ мӕнг дунейы хсӕн нарӕг фӕндаг. Джызӕлы уынгтӕй иуы цӕрджытӕ сӕ хӕдзӕртты рудзгуытӕй ныр цыртытӕ кӕд нал уыниккой, уӕлмӕрдӕй сӕ хъуамӕ ахицӕн кӕной ног быруйӕ. Электроцинчы фарстаты фӕдыл арӕзт сӕрмагонд къамисӕн Дзӕуджыхъӕуы уыд радон ӕмбырд. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр дзы архайдта. Уый радзырдта Уралы хӕххон металлургон компанийы разамонӕг Андрей Козицын ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕххӕстбарджын минӕвар Александр Матовниковимӕ кӕй фембӕлд, уый тыххӕй. Заводы разамынд бӕлвырд дзуапп раттынмӕ цӕттӕ кӕй не сты, уый фӕнысан кодта. Представители УГМК, в частности Козицын, сказал, что они не готовы сегодня разговаривать о чем-то, пока они не проведут свое расследование и не закончат работу их комиссии. Сказал, что понадобится еще месяц-полтора для того, чтобы подвести итоги работы их комиссии. Считаю, что надо собирать информацию для того, чтобы у нас было необходимое количество информации и документов для того, чтобы в суде отстаивать свою позицию. Ӕмбырды рӕстӕг Слестгӕнӕн комитеты минӕвар Зозиты Тамерлан радзырдта уголовон хъуыддагыл куыст куыд цӕуы, уый. Сарӕзтой йӕ дыууын фыццӕгӕм октябры Электроцинчы электролитон цехы зынгсирвӕзт кӕй ӕрцыд, уый фӕдыл. Арт хуыссынгӕнгӕйӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕй иу фӕмард. Битарты Вячеслав расидтис депутаттӕм, амалхъом адӕммӕ ӕмӕ ацы хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдонмӕ, цӕмӕй Цӕгат Ирыстоны экологон фарста лыг кӕнынмӕ сӕ хъус ӕрдарой. Уӕлдайдӕр та йӕ ныхас уыд амалхъом адӕммӕ. Понимаю многих, которые совсем недавно еще в парламенте рядом со мной сидели, я не слышал от них ни одного выступления против завода «Электроцинк». Поэтому хотелось бы от них тоже ждать конкретных действий. Я уже сказал, каких действий. Налоговое отчисление, устройство людей на работы, притом с той заработной платой, которую они сегодня там получают. Цӕгат Ирыстоны промышленности министрады куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ацы фарста дӕр лыггонд ӕрцӕудзӕн. Йӕ сӕргълӕууӕг Хайдарбек Бутов къамисы уӕнгтӕн фехъусын кодта, тагъд рӕстӕджы Тольяттийы рухсдӕттӕг завод кӕй фӕнд кӕны завод Бином-ы кондадон цех Заря Осетии байгом кӕнын. Гӕнӕн ис ӕмӕ Электроцинчы кусджытӕн уым 1500 кусӕн бынаты саразой. Дзӕуджыхъӕуы Электроцинчы цур арӕзт ӕрцыд пикет. Заводы дарддӕр уавӕрмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдон абон рацыдысты ӕмӕ завод сӕхгӕныны тыххӕй сӕ хъуыдытӕ загътой. Электроцинк бынтон куыд сӕхгӕной, уый сӕ фӕнды. Адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ заводы разамынд ӕмӕ республикӕйы хицауад адӕмы ӕдасдзинадмӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинадмӕ хъуамӕ фылдӕр се ргом раздахой. Пикетмӕ ӕрбацыд 100 адӕймагмӕ ввахс. Алчидӕр йӕ зӕрдӕ дары, фарста тагъд рӕстӕг лыггонд кӕй ӕрцӕудзӕн. Декабрь мӕнӕ цы мировой соглашение скодтой Роспотребнадзор ӕмӕ Электроцинк, уый кӕронмӕ хӕццӕ кӕны мӕнӕ декабры мӕйы. Кӕсдзыстӕм паддзахмӕ, кӕсдзыстӕм мӕнӕ къамисмӕ, куыд кӕндзысты. Мах тох кодтам, мӕ дарддӕр дӕр тох кӕндзыстӕм, цалынмӕ ацы завод Ирыстоны зӕххӕй нӕ ацӕуа. Нӕ иннӕ хабӕрттӕм. Абон йӕ 100 азы юбилей бӕрӕг кӕны Орджоникидзейы уӕлдӕр иумӕйаг ӕфсӕддон командыгӕнӕн училище. Бӕрӕгбонмӕ ӕрӕмбырд сты 600 адӕймагӕй фылдӕр. Се хсӕн разамонджытӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ раздӕры рауагъдонтӕ. Юбилеймӕ ӕрбацыд Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Арфӕйы ныхӕстӕ сын ракодта. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон рауагъта бирӕ кадджын адӕм. Сӕ куыстӕн сын стыр аргъ скодта. Бирӕты дзы схорзӕхджын кодта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон хӕрзиуджытӕй. Официалон хайы фӕстӕ уыд бӕрӕгбоны номыл концерт. Ӕрбацӕуджыты ныфс ис, ӕппӕт Уӕрӕсейы йӕ ном хъуыстгонд кӕмӕн уыд, уыцы училище кӕй сног уыдзӕн. Уӕ зӕрдыл ын ӕй ӕрлӕууын кӕндзыстӕм 1993 азы йӕ кӕй сӕхгӕдтой, уый. Конечно же, мы очень сожалеем, что республика, которая дала стране столько известных людей и известных военачальников, лишилась всех военных училищ, которые были на территории республики. Я надеюсь, что мы совместно с вами, присутствующими здесь, будем работать над тем, чтобы хотя бы одно училище на территории республики было возрождено. Цӕгат Ирыстоны райрӕзты стратегийыл 2030 азмӕ ныхас цыд абон Дзӕуджыхъӕуы. Ацы хатт ӕхсӕнадон дискусситӕ уыдысты медицинӕйы къабазы тыххӕй. Дохтыртӕ, эксперттӕ, студенттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон кусджытӕ ӕрӕмбырд сты наукон чиныгдоны. Ныхас цыд медицинӕйы ахсджиагдӕр фарстатыл. Фыццаг – медицинон-санитарон ӕххуыс. Куыд загътой, афтӕмӕй алы районы дӕр саразын хъӕуы ахӕм уавӕртӕ, цӕмӕй адӕмӕн ӕнӕкъуылымпытӕй ӕмӕ ӕвӕстиатӕй дохтыртӕ ӕххуыс кӕной. Ӕмбырды архайджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй фидӕнмӕ ис бирӕ пълӕнттӕ. Зӕгъӕм, ног амбулаторитӕ рацаразын ӕмӕ санитарон авиацийы рӕзтыл бакусын. Уыимӕ ма уӕлдай ӕргом аздахдзысты рынчындӕттӕ ӕмӕ диспансерты ифтонгдзинадмӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕрныхас кодтой ядерон медицинӕйыл. Уый руаджы фӕзындзӕн фадат адӕймагмӕ уӕззау низтӕ рагацау раиртасын ӕмӕ афойнадыл хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнынӕн. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕрӕджы дӕр ма уыд ахӕм фембӕлд. Уӕд ныхас цыд туризмы рӕзтыл. Мы ставим себе очень амбициозные цели. Мы хотим снизить смертность в трудоспособном возрасте до 248 на 100 тысяч населения. Это цифра, которая приближается к той цифре, которая есть в странах европейских, в новых странах Европы. Поэтому, конечно, наши амбициозные цели и очень много всего прописано. Первая программа и самая главная программа, наверное, это все-таки развитие первичной медико-санитарной помощи. Все понятно, что на сегодняшний день нужно перестраивать свои акценты, чтобы у доктора, который работает в первичном звене, было все, чем работать, чтобы у него были эти возможности. Мы закладываем в первичной помощи развитие санитарной авиации, чтобы сложные, серьезные ситуации, когда пациенту нужна экстренная помощь, его могли доставить, в том числе и на вертолете, который, мы надеемся, начнет летать уже в 2019 году по нашей республике. Хъӕдгӕроны байгом кодтой сӕ номдзыд ӕмзӕххон Бокоты Ахмӕты цыртдзӕвӕн. У фыццаг дунеон хӕсты хъӕбатыр. Хӕсты быдыры цы ӕхсар ӕмӕ лӕгдзинад равдыста, уый тыххӕй сси Георгийы крестыты ӕххӕст кавалер. Кадджын мадзал арӕзт ӕрцыд Хъӕдгӕроны хъӕбатырты ӕмӕ инӕларты фӕзы. Ахмӕты ном ссарынмӕ ӕрбацыдысты Бокоты мыггаг, хиуӕттӕ, скъоладзаутӕ, ӕмхъӕуккӕгты ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Радзырдтой Ахмӕты царды тыххӕй. Цыртдзӕвӕныл ӕрӕвӕрдтой дидинджытӕ ӕмӕ веноктӕ. Цыртдзӕвӕн байгом кӕныны хъуыды разынд Бокоты Алыксандрмӕ. Ахмӕты хъӕбатырдзинады тыххӕй информаци ӕмӕ йӕ къамтӕ ссардта Мӕскуыйы архивты. Уыдонмӕ гӕсгӕ бюст сарӕзта скульптор Демет Ибрагим. Фӕрӕзтӕ та ӕрӕмбырд кодтой ӕнӕхъӕн мыггагӕй. Хъӕппӕрисы фарс рахӕцыд хъӕуы администраци дӕр. Бокоты мыггаджы хистӕрты ныхӕстӕм гӕсгӕ мадзалӕн ис стыр хъомыладон нысан. Ахмӕт райгуырди хуымӕтӕджы зӕхкусӕг бинонты хсӕн уыдис, бинонты хистӕр, фарастӕй цардысты, дӕгондӕрӕй загътон. Зӕххы куыст кодтой, ӕндӕр от скуыстаиккой. Дзы завод тетты дӕр нӕ уыди, мӕ фӕлӕ зӕххы куыст кодтой, дзӕбӕх мӕнӕ уырыссагау фӕзӕгъынц плотно, зӕгъгӕ, афтӕ. Фос дардтой ӕмӕ цардысты хӕйчӕгы хорз. Цӕгат Ирыстоны адӕмыхӕттыты хӕлардзинады хӕдзары цыд дискусситӕ. Архайдтой дзы республикӕйы национ-культурон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Ныхас цыд хӕстӕг бӕстӕтӕй Цӕгат Ирыстонмӕ цы ӕрыгон фӕсивӕд ссӕуы, уыдоны фарстатыл. Сӕ фылдӕр уырыссаг ӕвзаг нӕ фӕзонынц, уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддагмӕ хъӕуы ӕркӕсын. Уымӕй уӕлдай ма сын хъӕугӕ гӕххӕттытӕ дӕр скӕнын. Сӕ сывӕллӕтты сын рӕвдауӕндонмӕ райсыны хъуыддагмӕ дӕр фӕкӕсын хъӕуы. Фылдӕр Цӕгат Ирыстонмӕ ссӕуынц куыстагур. Зӕгъӕм, ӕрвылаз нӕ республикӕмӕ ӕрмӕст Таджикистанӕй 300 мигранты ссӕуы. Абон нӕ хӕлардзинады хӕдзары уыди круглый стол, ома дзырды бынат иронау. Уыцы дзырды бынат ӕрхъуыды кодта таджикон общество Памиры сӕргълӕууӕг. Уый ӕрхъуыды кодта цӕмӕн? Цӕмӕй адӕмӕн цы адӕмыхӕттытӕ цӕрынц Ирыстоны, уыдонӕн сӕ фарстатӕн дзуапп радтой. Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕз фӕндаджы бындуронӕй сцалцӕг кодтой. Уыдоны хсӕн Гӕздӕнты фсымӕрты номыл уынг, Къостайы номыл проспект, Пожарскийы, Колыты Аксойы, Мӕскуыйы ӕмӕ Чапаевы номыл уынгтӕ. Куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ сӕ цӕст дардтой Уӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Фӕндӕгтӕм базылдысты проект «Карта убитых дорог»-ы фӕлгӕты. Куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕй баззадысты разыйӕ. Фӕлӕ дзы хъӕндзинӕдтӕ дӕр ссардтой. Уынгты иуӕй-иу ран фӕндаггон нысантӕ нӕ уыд. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, алкӕй бон дӕр кӕй у фӕндаггон картӕйыл фӕбӕрӕг кӕнын бӕстонӕй цалцӕгкӕнинаг фӕндӕгтӕ. Ӕппӕт Уӕрӕсеон фронты минӕвӕрттӕ та горӕты администрацийы ӕргом аздахдзысты уыцы фарстамӕ. Ис нӕм ахӕм проект «Карта убитых дорог», мӕнӕ ӕвзӕр фӕндӕгтӕ цы вӕййы, уыдон уырдӕм бакӕнӕм. Ӕмӕ фӕндӕгтӕй цалдӕр сарӕзтой бӕстон конд ӕмӕ абон сӕм кӕсӕм Гӕздӕнты фсымӕрты уынджы, Колиты уынджы ӕмӕ ма цалдӕр уынджы абон фендзыстӕм. Ӕмӕ куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, бакуыстой сыл дзӕбӕх, бӕстон, хорз сӕ сарӕзтой. Цыдӕр хъуыддӕгтӕ дзы кӕронмӕ кӕй не скодтой, ахӕм цӕрджытӕ дӕр ӕй фӕзӕгъынц, кӕмдӕр дзы иу гыццыл хай баззад ӕнӕкондӕй. Цыртытӕ ӕмӕ быроны кӕритӕ хӕдзӕртты дуармӕ. Ахӕм ныв бирӕ азты уынынц Джызӕлы Дойаты Давиды номыл уынджы цӕрджытӕ. Уӕлмӕрдты уынгӕй хъӕугӕ быруйӕ хицӕнгонд не сты. Уӕдӕ дзы хӕдзарон фос фенӕн дӕр ис. Уымӕй уӕлдай ма сӕ хиуӕтты цыртдзӕвӕнтӕ чи бафснайы, уыдонмӕ дӕр афтӕ фӕкӕсы ӕмӕ цы бырӕттӕ ӕрӕмбырд кӕнынц, уыдон уынгмӕ ракалӕн ис. Бынӕттон цӕрджытӕ сӕ фӕстӕ фснайынц сӕхӕдӕг, уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддаг сӕрмагонд службӕтӕм нӕ хауы. Бӕлвырддӕр не сфӕлдыстадон къордмӕ. Дӕ хӕдзарӕй рахиз ӕмӕ уӕлмӕрдты фегуырдзынӕ. Уымӕй уӕлдай ма дӕ дуармӕ ӕдзух бырӕтты кӕритӕ. Афтӕ Джызӕлы Дойаты Давиды уынджы цӕрджытӕ цӕрынц бирӕ ӕзты. Ацы хъуыддаджы фӕдыл адӕм иумӕ дыууӕ хатты нӕ бахъаст кодтой администрацимӕ, фӕлӕ бӕлвырд дзуапп никуы райстой. Ис сӕм ӕрмӕстдӕр иу курдиат, цӕмӕй уӕлмӕрдты цур быру саразой. Ацы уӕлмӕрдтӕ схгӕнӕн нӕй. Фӕлӕ машинӕтӕ цӕуынц, мӕ уым хгӕнынц, фӕлӕ ам та ничи цӕр, цыма мӕнӕ ӕдзӕллаг адӕм сымӕ афтӕ у. Мӕ ёмӕ бадарӕт нӕ хицауад сӕ хъусмӕ, кӕд ой скӕниккой. Ёсы мусор ласын афӕдзӕй-афӕдзмӕ ӕртыгай КАМАЗтӕ ласӕм ардыгӕй. Уымӕн мӕ ӕрбацӕуынц сӕ уӕлмӕрд, уыдоныл дӕр худӕн нӕй. Сӕ уӕлмӕрд ӕфснайынмӕ ӕрбацӕуынц, мӕ сӕ рахӕссынц, мӕ сӕ ам ныккалынц, мӕ дуармӕ уынджы астӕу сӕ ныккалынц, мӕ та сӕх ӕрӕмбырд вӕййынц, КАМАЗ баххуырс, КАМАЗ сывгӕ ӕмӕ та сӕ алас. Иу бӕллӕх та ма хӕдзарон фос сты. Хъомты уӕлмӕрдты фенӕн ис ӕрвылбон. Цал цыртдзӕвӕны ныппырх кодтой, уый дӕр зын банымайӕн у. Хъуыддаг лыггӕнинаг кӕй у, уый Джызӕлы администрацийы дӕр ӕмбарынц. Ӕмӕ та ныр дӕр хъӕуыхицау ныфс ӕвӕры, быру кӕй сараздзысты. Администраци балхӕдта уыцы забор, уыцы цӕмӕй йӕ сӕхгӕнӕм, уыцы материалтӕ, ӕфсӕйнаг листытӕ. Балхӕндзыстӕм ма хӕтӕлтӕ, цӕмӕй сӕ ныхъхъӕбӕр кӕнӕм зӕххыл, бафидар сӕ кӕнӕм дыууӕ-ӕртӕ къуырийы мгъуыдмӕ, ӕвӕццӕгӕн, алцыдӕр нӕм ӕлхӕд уыдзӕн, цӕмӕй уыцы куыстытӕ кӕнын райдайӕм. Арӕзтадон куыстытӕ хъуамӕ тагъд рӕстӕджы райдайой. Дойаты Давиды номыл уынджы цӕрджытӕ сӕ ныфс Джызӕлы ног хъӕуы хицауыл дарынц. Уый сын кӕд бирӕ ӕзты цы хъуыддагмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уый сын саразид. Уазиты Зӕлинӕ, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сӕдӕ фӕткъуыйы талайы ныссагътой ацӕргӕ адӕмы хӕдзар узӕлды кӕрты. Дыргъдоны схуыдтой Нарты фӕткъуы. Ахӕм дыргъдон саразыны фӕнд уалдзӕджы фӕзынд. Хъӕугӕ фӕз дӕр ма йын бацӕттӕ кодтой. Интернаты цӕрджытӕй бирӕтӕ ӕххуыс кодтой бӕласы талатӕ садзынмӕ. Мадзалы архайдтой ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ, ветеранты советы ӕмӕ министрадты уӕнгтӕ. Бӕласы талатӕ самал кодтой Совет женщин ӕмӕ сылгоймӕгты ӕхсӕнадон организаци «Вместе»-йы уӕнгтӕ. Мадзал сарӕзтой Уӕрӕсейы социалон службӕйы фӕзынды 100 азы юбилейы кадӕн. Ӕдӕппӕтӕй фӕнд кӕнынц 300 бӕласы ныссадзын. Ахӕм акци ма сараздзысты уалдзӕджы. Мы считаем, что это очень Ацы мадзал тынг ахсджиаг хъуыддаг у. Бӕлӕстӕ чи ныссагъта, уыдонӕй алчидӕр ныхас радта, кӕй сӕм зилдзӕн, уый тыххӕй. Ныфс сӕ ис, стыр бӕлӕстӕ сӕ кӕй рауайдзӕн. Стӕй ма сыл сырхварс фӕткъуытӕ кӕй ӕрзайдзӕн, уый дӕр сӕ уырны. Ацы хъуыддаг се ппӕты зӕрдӕты дӕр хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтӕ ныууагъта. Хуыцаубоны Беслӕны уыдзӕн ӕмхӕццӕ хъӕбысхӕстӕй турнир. Арӕзт у Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы сӕрмагонд службӕты кусджытӕй чи фӕмард, уыдоны номыл. Ерысты сарӕхстдзинад равдисдзысты алыгъуызон спортивон клубты минӕвӕрттӕ. Уымӕй уӕлдай Уӕрӕсейы сӕрмагонд службӕты йӕ хӕс чи ӕххӕст кӕны, уыдон. Клуб «Алания Файт Тим-ы богӕлтты ерыстӕм цӕттӕ кӕны Илаты Марат. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ турнир уыдзӕн цымыдисаг. Фидӕны та цӕудзӕн ӕрвылаз. Проведение мероприятия постоянно проводилось в московском регионе. В дальнейшем мы приезжали сюда еще в 2015 году, проводили первое мероприятие именно в самом Беслане. Потом решили, что надо, конечно, проводить профилактическую работу именно на Северно, в Северно-Кавказском федеральном округе. Наша главная задача – это профилактика, борьба с терроризмом, радикальными течениями, для того, чтобы молодежь понимала и выбирала свой путь пропаганде и службы в силовую структуру России. Дыгуры район уӕздан цӕрӕгойтӕй фӕхъӕздыгдӕр. Тырмоны фӕдзӕхст ранмӕ ӕрбаластой 15 саджы. Сарӕзтой сын ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ. Тагъд хъуамӕ бынӕттон климат ӕмӕ ӕрдзыл фӕцахуыр уой. Сагты сластой Ростовы областӕй. Социалон-экологон акци сарӕзта республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрад. Профилон уагдоны разамонӕг Мамиаты Чермены ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц сагты нымӕц республикӕйы фӕфылдӕр кӕныны тыххӕй. Сагты дардзысты ӕрдзмӕ хӕстӕг уавӕрты. Уымӕ гӕсгӕ сын ӕнцондӕр уыдзӕн ӕрбынат кӕнын. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Тырмоны фӕдзӕхст ран ивгъуыд аз декабры суагътой 11 саджы. Уый уыд нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Стълф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.